Mira la fórmula que utilicé para quitarle el ronquido a mi padre. Mami, quisiera que mi papá dejara de roncar. ¿Qué le pudimos dar para eso? Ay, Luciana, yo también quisiera que dejara de roncar. Aunque a mí me dijeron una vez que el limón servía para eso. ¿Aló? Limón.